Hauzik Tavirase, Radio Lila Sidayai Nadayai. Lila si Wangoi Dramatic Union Wangoi gi artist sing sana biba Radio Lila ne. Lila iba BK Wahingbam. Lila si butak pitambiriba Chabungbam Opendra. Lila si Diamond Radio na putok saba Radio Lila ne. Tavirase, Radio Lila Sidayai Nadayai. Malim sin matung na thak thak nigalo Gurudev Sukrasar matik mayayna Konjin wang alaw kalo Asur kunay na may pakpagi Surjadev na malim na mangan pido na Taibang jiva sing hingjabagam Audikti Gurudev Sukrasar gi asiba hinggatan mangamba Sidayay nadayay mantra gi mapandagi Sivanay daba kunay Mighty banay daba kunay haibado oiragadabani Konjin wang sakalo ning kambagi say Sagatlo jagoy tamoy na pamjaba satekta Tao he in the day Devatamadi Asurani Marta Tatana Soknari Balan Yawanto Asur Kunaina Kangi Devata Singa Kali Asure di Hingsavani Mihatpani Tamtivani Male Mosikimapu Devata Singoigani Oi Talk Damani Guru Devagi Sidayai Nadayai Asure Kubam Nunga Sidalating Kadaidano Asure Koina Mighty Gadaba Kadaidano Devatana Koina Mai Bakadaba Tau Devata Pumnama Lantam the Mighty Banaidraba Shanapati Ayoa Tau Male Masigimapu Male Masigimapu Asur Kunayasina Oirabane Indradeva igi mitmangda Asur Kunai asuk chawda banapal Wirakliba Bishaba Mandagi Saktam Yang Hydri Santi Haibidu Mankri Achumba Haibidu Ukidri Devata Singa Asur Singa Tatana Suknari Balalgi Maishalakta Nathaikre Ashingba Achumba Bishajagatki Ashingba Chumba Bungak Liba Devata Ikoipu Namthaning Bagi Wakalona Hanbalaitana Landaragli Arsur Singh Achumba Kandraba Lamsat Naidabana Sayolaba Arsur Singbu Devata Singna Hanna Hatlabashu Hatbagi Kanabalaitri Ashiba Bumakoi Namai Tiba Piri Shukrachars Gashibabu Hingat Hanbangamba Shidayai Nadayai Laiwagi Mapaldagi Napan Nakuyom Kre Arsur Pumba Adubu Mang Badiaroi Bisha Jagatki Ashing Bachumba Kandabayaroi Dharmabu Ngaktabayaroi Bedabu Taita Shingi Puruhit Oidiba Shukrachars Kilekolda Satli Madom Poksabite Bajani Mabu Shingargi Iraide Irak Mahallagi Sabi Shanau Kibik Pumating Panghallagi Kam Debna Kongloi Oihallagi Pasantaranina Mashina Devata Singi Amatangai Rabalambi Oiragani Oh Adudi Kacha Kacha Kari tak pigidaba Indrade Rishyam Giragi Mashu Ibunga Brihaspatigi Mapari Nang di Pukchen Chetpani Ningai Dana Laitok Lagano Hiktok Padraba Devata Singyatang Taro tak pishi Indrade Kitaruro Nakut Magna Shingargi Irik Ashur Singilay Maida Ngawhaluro Saken Bidebzanibu Aduga Pudu na lao Asibabu Hingat an Bangamba Sidayay Nadayay Mantra Devajani Mapabung Shukrasars ki Mapamdagi Aduk shaw na yathang dubuto labakatsa na karam na pang tokpangam gadagi Indras Waruga no Katcha Lambi Kudimag ay natungin gani. Asur Kunay Singa Ashing Bachumba. Devata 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 Singa
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯀꯠꯆꯥ ꯅꯌꯥꯊꯪ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗꯦ ꯈꯤꯛꯊꯔꯨꯔꯣ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯀꯪꯂꯨꯔꯕ ꯂꯩꯌꯣꯟꯁꯤ ꯈꯤꯛꯊꯔꯨꯔꯣ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯇꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯍꯜꯂꯦ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯣ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯇꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯈꯤꯛꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯂꯥꯡꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯈꯤꯛꯊꯔꯛꯂꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯡ ꯂꯇꯥ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯍꯜꯂꯦꯃꯦ ꯁꯪꯕꯥꯅꯔꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯍꯅꯧꯅ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯔꯕ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯀꯌా ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯤꯕ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯈꯤꯛꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯂꯥꯡꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯂꯇꯥ ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯐꯝ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯁꯦ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯪꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯛꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯀꯥ ꯐꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯇꯥ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯂꯇꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯂꯇꯥ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏ ꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯔ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯈꯛꯀꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯗꯦꯕꯇꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥꯔꯖ ꯕ꯭ꯔꯍꯁꯄꯇꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯏꯍꯩꯁꯤꯡ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯥꯖꯠ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯔꯥ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯕꯤꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯗꯩꯇꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯤꯔꯤ ꯀꯣꯜꯂꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯔꯖ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯆꯣꯔꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯪꯒꯤꯔꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯗꯦꯕꯇꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥꯔꯖ ꯕ꯭ꯔꯍꯁꯄꯇꯤꯒꯤ ꯅꯃꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯀꯠꯆ ꯀꯧꯖꯩ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯕ꯭ꯔꯍꯁꯄꯇꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯔꯖ ꯗꯦꯕꯇꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯗꯦꯕꯇꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯥꯁꯨꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯎꯪꯈꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯠꯆꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯅꯦ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯠꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄ
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯇꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯔꯩꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯂꯛꯎ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯃꯣꯝꯅꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨꯇ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯟꯅ ꯂꯥꯡꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯔꯒꯂꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯇꯂꯣꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯕꯔꯕꯒꯤ ꯔꯥꯖꯒ꯭ꯔꯤꯍꯗ ꯂꯦꯡꯂꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯇꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯄꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯈꯔꯗꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯗꯁꯨ ꯍꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯀꯧꯖꯩ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯀꯠꯆ ꯀꯧꯏ ꯀꯠꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯉꯥꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯗꯤ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯊꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯖꯥꯁꯀꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯥꯔꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯣꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯇꯧꯗꯣ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯎꯠꯀꯅꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯖꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯝꯕꯟ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯕꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯁꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟꯕꯨ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯛꯀꯤ ꯄꯣꯝꯅ ꯄꯜꯂꯦꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯏꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ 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 ꯁꯦꯅꯥꯄति ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄति ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ
ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯤꯕꯖꯥꯅꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯇꯝꯖꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ngasi ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯇꯥꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯕꯤꯔꯕꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯤꯊꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯗꯨꯔꯕꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯔ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯩꯇꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯔꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯁꯨꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯜ ꯑꯊꯨꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯤꯔꯕꯟ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯍꯁꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯠꯆ ꯀꯧꯏ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯗꯨꯔꯕꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯈꯧꯂꯥꯡꯕꯗ ꯄꯟꯕ ꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯒ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯥꯏ! ꯀꯠꯆꯕ ꯂꯣꯟ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯈꯤꯟꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯩꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯗꯦꯕꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕ꯭ꯔꯤꯍꯁꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯀꯠꯆꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯕ꯭ꯔꯤꯍꯁꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯀꯠꯆꯗ ꯀꯠꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯂꯕ ꯅꯇꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯁꯟꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯀꯠꯆꯅ ꯁꯟ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯠꯆꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯗ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯛꯈꯪꯖꯔꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯏꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁ꯭ꯔꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯗꯨꯔꯕꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯆꯥꯛꯆꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯁ
Hairisibu, Senapati na nangonda ngaubadagi, helaba zalo. Haiso haibani Devzani. Kaya rakti sure, Senapati na ingonda, nanggidamagtani haiduna pauchelaglibase. Ngasi paubada, asingba jumba paukum, amata supikidri. Nate, nanggisibu, atopa ihenba ma ngaibagi waro. Panglaba natro. Adugi nate lata. Ay munna khali, Senapatigi pakumse pidaba na paragani. Ahenba mapangbadugi oiramgani. Ahenba amadi kana. Lata, nanggi natawa sina. Thamoy nung dalayriba aruanba amadi Devzani, aigi su thamoy pali. Nung siba masakhangi. Nung siba magidama. Ay, nung siba mabu kathoklam lagi leple. Yung panbagi wapamse, matam na dum puzar anida. Nahan makay nga manadaba na to. Wahang kayata na talaba ng giway. Hayulata. Devzani, nung sibagi sayolse, ang akpani ko. Aybo, nung sijaba kanagumba mana, tamoy nung duda awa may salang liba. Ado ka marumda na. Lata. Ay na, nung sijariba mahakidamag, pungdok na tamoy nung sida, may salang liba. Masimag na habli ba ni nung sibagi magulso? Ado, nanggi thamoy na koy dazaba, misag tulay ragadi, ay bumating pangsagi. Laite da, imisi na uro ba, taro ba karagi wabu, sumhay ba ni? Ado Devzani, Lata. nanggi thamoy na koy dazari ba, mahak aduga. Nung sipan tong yobo oyo ko. Nang sunilata, nang naningzari ba mahag aduga, punsi kong chat minagada ba ni? Devzani, ay gidi, oy thok laroy da. Kitaw ragi. Nanggi punsigi nungay ba mikup singa do zaraga. Ay gi punsigi apen bahay ba do. Oy hauragi ko. Kitaw ragi, karigi pirang no. Kaysa daw di minsida kay noma. Premlata, Katsa. kainuram ni ba no? Devzani, hay krodana. Ikaise. Hayo Devzani. Sumdaw ba ni Katsa? Ichilani ka kanna chensinari. Amana, amagi may kaitam na. Adobo, ichilani dobo tatto na tamluye, lengoy gipal. Amakak na. Pala sige, wapam ni Katsa. Adoga ni Devzani. Pala simag, nung sibagi di yung pam ni. Nung sibagi di taway ni. Ay sa lagi ko Devzani. Ay sa lagi. Katsa. Ay, Awag ka ngay ko lata. Tabal mangal na chak teglaba, malika magkong duda, hurin ting narasi. Lata. Kari na tauram ni ba siyo, Devzani? Karisyo na teda. Kari sunataba. Kari sunataba dina, kari gumba madi oyan kiwa mali Devzani. Oy, alam ba yay? Ado, karigumba adobo, adong bukang bibra. Khangde. Kari gumba do kari no haiba. Ay kari mata khangde Devzani. Nahaki wahay ado na. Aigi tamoy budi, kapali ka siya. Devzani. Se, kapkano. Nahaki tamoy na kaplaga. Sainana ay tamoy da pauri Devzani. Ibanigi maragtalayri, chawra ba pa naman? Ay na Devata, nahak na daita, asira. Madumag na harawang na pantong tam na siyan tarakliba nung shibagi siya na sida ayat pa mati. Nahaki da magkathokra ba punsin. Nahaki mitlugi pirang, tamoy gi maisya. Ay na hingli ba makay di oy thok ba ni Devzani. Mikub asida pangliba, tamoy gi apin ba? Manghan bigano, tunggi pun sida ka. Malem sina iron nung nalukra ba siya. Lamjingani khojeng paloy na na, thadok laro yemi kup ama phawa na thanata, ayu thasyaw Devzani. Nanggi nung shiba na mayay kahalaba tamoy sina. Pamli nga sisyo, natanong da harawang na oy na jaba panggada ba? Devzani, mate, masika oy meron. Ay kipuning, ito matapasan sa batay. Atati, Devzani, se, ay sanyam singse, amuk da siya lukiki, ay sa lukiki. Amuk tangay biko. Kari, Karangan nahan biro o, hay gitaw ba? ay sa de.
हे पशुपति चिंजाउसिंगी चिंगलेमलबा शुक्ल उमंगी अकीब सक्तम नतंबाक्ता सानरिबा साकैगी साथीरबा मतो लौयादा सेंथरिबा चिंजुम लाइजगी इसे पुमनमक सहेन मिंगसेंदा तारिबा ममीनी इबुंगो नहाकी हे ताइबंग सेंबा मपु अहिगी कच्चबु असोयांगाम थोक्तनबा ngakpi senbiyuko देवजानी ngaiko करी ताकपीगदबा सेनापति ngasi aigi mitmang da uriba saktam masina asengba achumba saktam moirabadi miyam masina nangi maramda ngangnariba wapam masi achumoi phum thoinatra सेनापति ना हाइबीरीबा वाफम असिबु अई बाप अमा ताबा ngamjatre गुरुदेवगी आश्रमदा चौजरखिबाइनी थमोइसिना नंग तबु मिताजरखि पुकनिंग यसेंग मनुंगसिबै पाव अमना फमदा तमजखि मधुगी पौखुम वान साक नंगाइरिंगे मिकुप लमलान मकना मग कयादा नक्तना नंगने हिंगलंबा आई येंग मंगमदे आई मिटसिना येंग मंगमदे थमोइसिना खांग मंगमदे देवजानी वारौबीगदो सेनापति अईबु नचन मगनी हाइना खनबी नुंगसिबाबु इचन मोहचिन बेयावरा अईगी पुकनिंगी अपांबा खंगदना वारेब लौबदी चुमब्रा अईना नंगबु नुंगसिरुबसिदि पाबला अईना नंगोंदा ngawjabasi wirala hayo देवजानी अईना नंगबु नुंगसिबसिबु पाबला अईगी पाउखुम आई लानमीगी सेनापतिनी लामटिंगपुरेन ngasi फाउबुदि नंब्लै पाक ताखिदे अदुबु नंगी नफमदि ngasi सुई कोकनो न हाइजरी देवजानी अईगी नुंगसिबबु अमुक्तदि इकाई खुमनबियो वारौबीगनो सेनापति होंदोक होंजिन याबा नुसिबदो ताइबंग सेंबा मपुनदि अईगी खक तंबीरमद्रे ngarang nahang ta thengnakiba ichin da tawthurapa koksingumna nangi nungsibane katchalai gi machani awsur khuna yasgi jakmani adudi ai bimang kayane khangere senapati असेंगबा नुसिबगी मफमदबु येकनदबा करिबो मुकानबनो kuri haiba कचना अईबु नुसि अईना सुकचबु नुसि नोमतसु अईना येकनबनी हाइना खनखिदि adudi yeknabu sogalabadi nahak dandi phangloidabagi maram karile amaromda ai sengbu nungsibu nahak na khonggong nabagi damak ahak pachairak phangloi haingai leite नापन नयोम सिनक्रबा सेनापति नुसिबबु नम हादुना फंगनी खल्लबदी चोपा इकाई बनतना करिसु फंग narai do phajalo nungsibagi damak ai mi hat panglak phaw yai आई शुनि सेनापति आईगी नुसिबगी दमक्तरी थवाई फाव थारपा ngamba सुया सेनापति 깝탑이고 세나पति थिल्लो हालो येकनबा मदा चटकदबा साजत येकनबा मदा ngangadaba wanga नंगुम्बा मिसागा मदा खुदोन तमनबा नुसिबा आईगी थमोय नुंगसिदा मचेना मता यावदि खांगु सेनापति देवजानी हो aigi nungsibabu nahakna lanpham monthokle senapati aigi thamoi nunggi asengba nungsibu irat charaga penjagani khallubaigi thamoi nungdanga sinangna chubiri tamthiraba mairi ama khangmo devajani yeknaba haibasidi kongpa kasina netchillaga puntana nei khairaga penjaba senapati aigi thamoi ni haibase nang khangmo devajani nangla katcha hairibase करी ताकपीगदबा हासुरे खोगी पुरोहितगी नहीं तंबलाक्रिबसी करी ताना तात नसदे अहेन मलौसिंग तान मलाक अहिन मलौसिंग ज्ञान सागर बृहस्पति की मपारिना नखोगी यज्ञ बोरी हासुरे खोगी पुरोहितगी अहेन मलौसिंग कयोद मरो चौड़िना इरौ साउब नसदे लाक्सबनी जगत ब्रह्मंदगी आई फवाखंदा नते मधु सोना नते नहागद लागलिबसे आसोरै खोइबो नमथाक तवलाकबने आशु सिंगी सुयाई फनबगी दमक्ता करी आसुसिंगी याई फनबा तानिंगे नंग नमथाक वहिसिंगो नहक लाइगी बचानी लाई सिंगी गुप्त चरनी असा शुक्र गिदले सिन्नेरगा सीधे आई नादे आई मंत्र लौथोकना अमनी खंगदोकना लापनीना सीदयाई नादयाई देवता सिंगी शिवनाइदबनी ओमोने देवता सिंगी मफमद सीदयाई नादयाई कानबबु करिना करिगिना
nakhoi na aigi khong thang khuding yengshin bini masida aigi iran bu kari Nangi naran Asurai koigi arola thupki pau kaya lauduna sarga lokta thaba amadi ai khoigi guru deva ki noi tum poksabi deva jane ki mathakta nangyaran mami jai devajani da aran mami hai bi karam makhan gi aran mami engno aigi devajani 아이기 대부장이 Devjani, pakat kanu se. Pabung na dihan tawduna, katsagi asing ba makangnaba, kanna ying. Khangdre lata, ngasidi aigi pungning se leitabong khangdi lata. Tathawai ba. Taibang mapuda, katsabo soyangam thoktanaba, nisa se ko. 언톡바니 아수신 하라가 lokha다랑 타그레 까짜 Katsabo, aigi katsa lata. Devjani. Katsa! 박이모 Patawa mo pa! Katsabo kari marangi dama, soktam tinatok piri bano. Katsa yaudra ba punsida, namum na karam ni hingdo na laigani. Lura ba guwairo nung gasungtado na namum ni tawai taragani ang pa. 박이모 이몸 레트라바 타이방네 나빠이 까나이eng 눈을 내호거되게네 박이모 Patawa po pa! Katsagi tawai mo mugtani kanbiyo. 박이모 헝갈로이 박이모 이빠이 뿡ning 와이따바와 낭마뚱다 만나 하이가라 낭디 이빠이 타모이 레이콜기 아띠아르 나이 똥알리바 도르바 타라네 낭기 낭알다 마루부미 오르러바다 빠기 레이콜세 아노 마yon 쫑할레 레이나붐 톨라비 낭기 마이 통다 아와바기 마미 따바도 이빠이eng mangamding 이빠기모 Siya ipugin na. Aduyong na lit labadi. Ay na katsa hingat halagay ko mo. Ipagi katsa. Ipagi joga sakti da tungdo na hak mapamasida kudak talao. Gurudev Devjani. nasaka sa laksari Gurudev Hogalo. Ipagi katsa. Gurudev Ngasidi ipawa kara hay. tapos Nahak mito lagi machani. Nang na ipagi ashram masir laido na mahitam masay. Asur kunagi aning bapa magi mayok tadi. Kara section na layo ko. masida nasagi iran mo karina Gurudev Laan ba laan na bagi wapam toko. Hausik orak liba siya aruwa pibam mamani. Nanggi punsi. Amadi aigi imong pat taba miyam ni yang sin bayami. Nang mu mikuk kuding kongtang kuding ay na siya na mga moy. Nasana nasabu masak kang na section na laiga dawa ni ko. pagani Gurudev Ay pagi imong. Ay suarsu singi mi pamama yaru daba yadre. Ay pat sa lukige ko. Paganiya po pa. Katsa, nang kayo tawde. ay kasto Lata, Devjani, katsa si sangidori. Amuk tangay biko. kari haining libano lata Devjani, hai krodana. hore na hingse. Ima babani gi kuyada chatana, singi lairang matangdi kudon tamjani. anak pa arapat hidana mafam koina satuna na khoina pamjari balairang do mo hek sheruki Chanarabi tana pamjariba singe leirang asidi atopa mana hekta hekpa yaba singe leirang natiye. kari Nusijaba khoidajaba mahaktana heglaga leirangdugi matik magul hingadoribani. Adubu anak palikol sidadi khoidaba singe leirangdo amata suthiba phangdre. takpiu lairang gi leisa khanghan biu lairang ma gi leisa tampham hek sherugi sibanaba awa anakida Kacha cheli chela hungkhak taibang panba sida amana lona thupna arepagi masak lauduna saraswati turelgum chelibi cheladuni ani subaduna
ꯅꯨꯄꯤꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯏꯪꯂꯕꯤ ꯇꯞꯂꯕꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯇꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯁꯥꯒꯔꯗ ꯏꯇꯤꯜꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯦꯅꯤ ꯁꯪꯒꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯕꯤꯌꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯤꯌꯦ ꯂꯩꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯒꯇ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯛ ꯂꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯒ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯚꯕꯥꯅꯤꯗ ꯀꯠꯅꯅ 아이고 가문의 돌반 답답이고 아이고 세나버티. 가문의 답답이고. 아이고 가문의 돌반 이토빵 톡딩박이 마이리리 사범범 마이 와이라버네 마이 티바이버세 아이 아쪼부 예크나버니 돌반 뿡닝도 파터비고 세나버티. 강그러 아이고 강그러 미르번나 라이티브 싹기바 마팜 소이드나 강력라그니 껐죠. 까짜 민가도 아이 마음도 아니력 추나 빨라까노 돌반 예크나버기 민 이마음지다 빨라까노 어우 구리막 아이 예크나버니 하이네 그럭바야이 통나도 란팜기다박대 카피오 세나버티. 마금말라이 마자마디 아이기 콧다 세나비요. 콧dum따나 소두나 콩빡따나 했더나 하독자게 세나버티. 그르대버기 시대야이 나대야이 마반다기 아이 거기 도랑뻔 막 마이 티리버니 돌반 좀 많이 세나버티. 대바자니 기능 아이데 구루대바나 예트바 생고 마트 욕하네 아수레 거기 보로 히트웨르바소 아이는 마음마 당짜보다 와락가네 좀 많이 세나버티. 라이 마자도 라키바다기 구루데바마디 대부자니기 뽕닝 와클 홍크레. 그래. 아수레 거기 와팜다기 라이 마자도기 와팜나 해늘럭늘럭. 짜이라 짜이텐 방글라가 시험도 없다 보니 막 거기 와클 좀 많이 세나버티 그런데 비반 아유 예크나버기 레품 강나봐라 형제 그래 강네 망니 우리 징나이시기 아솜통을 낚은다 살리블레랑 이랑 싱싱 맞다 레이티호 까나까나 너희들아 이 마탄 맡은다 마탄 땡아링이 시대 마코리 제름도 메카이저 그런 실력이 칼루르면다 세나버티 야탕 야우덤디 야래 비반 샤기 토빵 톡거든 민곤다 신나 돌아가 통나 파바 사바 밑단 말로 에이너디 까짜 내가 못한 거니 ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯂꯥꯞꯂꯦ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯒꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯁꯛꯄ ꯀꯠꯆꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨꯒꯕ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯦꯅꯤ ꯁꯪꯒꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯅ ꯆꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯤꯔꯀꯥꯔꯕꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩꯕ ꯁꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯚꯕꯥꯅꯤꯗ ꯀꯠꯆꯗꯨꯅ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯁꯅꯨ 아들 라운드 사대를 내시리 온톡나 스닝 티자크레다 맛이 핵락해 마이코 셔틀로 기미오에 맞다나 머틀로 뜨기 싱에 레랑 아마테 핵바야로 레랑 나나테 까나구미 아마 파오바 남미뚜나 한니 양바야로 맛이다 까리 아까이베 레이라버게 사르가 수마트라수 비ශ්වා브라만다기 마능샤 와양왕으로 예크나바네 이망다 마닝 땀나 와강부게 해야바 아이는 비대 와이 어머 핵헬락보다 나토아이가 확장가 똥안가리 럼헨누
ꯍꯧꯖ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯤꯠꯀꯅꯤ ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯟ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯆꯨꯝꯗꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ 장라바라 한당국대 낭기 나붕고 구루대വ는 낭부 흰긋한 망함으로 하이버드 양게 힘나 막각 깎다가 쏘르바 강자오 아마다 옷돈 퍼봉 오드라이 과이는 낭부 핫가니 모두 되게 대부산이디 레이터 살라 거울게 핵디 행라게 गुरुदेव देवजानी कनामत लेत्रे मैरान बिन मैरीबु सिंगनरबदी उट ओनमनतन करिसु फंगनरय सेनापति अैना थांजिल्लुरिबा खोंथांग माइथीबना अमदि येक्लबना इमांगद लेप्लरबसु निंगन्नगदबा सेनापतिदि नते इमित पेन येंखिगनी मखोई मपा मचागी मिकप मिराव खोल 빠기몽 대부자니 गुरुदेवನ त्रारापद कोक्लबसे मानी गुरुदेवने अदति खुरुमजरी गुरुदेव हौगलो सेनापति करी हाइनिंगे गुरुदेव कुइरबगी तुम गुरुदेव बई कोकनो नै काई खुन्नब उठबग लोइनना गुरुन पामजब सुरा ननाइन खुदोन तंबलाक्सबनी गुरुदेव अैन पामजब सुरा सेनापति मक्न खुदोन तंबलाक्लेबा गुरुदेव नजातिबु नुंगसिबा नरेपाकु निंगजब सेनापति लेरम्बना असुर खुनाइना चौकथोक निंगमंगमजरी पुम्नमकसी गुरुदेव की मपान नाइद्रब कृपादगिनी लौक्सिनबिगनिदो सुरासे गुरुदेव गदाय फम वरी ngahak साखि याजरे गुरुदेव ननाई अचिन्म थबक खर सुलैजहोई गुरुदेव अदु गुरुदेव ननाइन लाक्लिङै मिकुपसिदा गुरुदेवन सुरा थक्पगी फजबा कुइरे ननाइन उखिदबा लाक्लिङै मिकुपसिदा येंजनिङिदो गुरुदेव अैन सुरा थक्पगी फजबदु सेनापति मक्न येंगनिंगलेबा येंजनिङिदो गुरुदेव कुइरे सुरागी महाउ तंगलक्तबा ngasidi pena thaklage थकपिसे गुरुदेव ननाई येंजगे गुरुदेव थकपिसे pele nungaire गुरुदेव harau nungaina panchanu asur leiba nang sochin bathabak lehui hairabani hannana batawjaro गुरुदेव ननाई यौजरे खुरुमजरे गुरुदेव ननाई सच्चरे सेनापति Panthao! hey kari tawre ipagi mong Panthao, ngasay ayuktagi laythiruni sa kibakasado. Hauzik pa halaktre. hey soidana halakani karigi wari bano ne ipagi mong Asuk thengla pa halaktriba sida. Aina aswaibuk thokduna hanglubada. Thengnaba mi karana kachabu sakhangdaba karana phaduna pubi kare hai. imomna haribado soidana chongmani kacha amuk hanna hatlam lagani Pabong isidi ay na di ay mantra sonbiyu kachagi thawai bu amuk tadi kan biyu pabong. pagi mom ay namu hingat halabasu
Katsa soy den aso sinamu anahati ni ne. Handa mo hinggalalabadi, arsusing na kudong saba lawkida na ba mahagpo ikoy na siksin na tambira si pabong. Shiba hai base. Why couldn't you tongue the yada sak tung in a pagi mo? Karigi pukche na do kan biba no apok pa. Katsana pabonggi amadi ikoy gidamag awana kang damakay mahang na siba taong do na laki ba natra. Ay na katsabo anila hingat hanki. Masibu napaigi puksin pikpataka daw riba pagi mo. Asu le rambana. Ay koy na chok tok ni hingmang amjariban. Ay koy gidamag le riba asu singa sila. Ay koy na kari karam na uy na banganga daw riba no na pagi mo. Paritok piropok pa. Pabonggi miyam na suksati na yadra bakatsabo hingkadan biragan. Pagi mo. Aduga katsakay na bagi may sabu kang bangamloy na binamong may di. Chang liba mahigi kunda na chong sindo na namom di daway taragan niya po. Pagi mo. Karigino nang nanapay mo tarok to na saning liba. Imom like treba tayo na napay karayeng ng lehaw ka na ganay pagi mo. Panto. Pare, jagi po yung nagkatsabado yung nanong sirabadi. Ay naigi sidayay nadayay mantra sijan na doon na katsa hingat halagi ko'y pagi mo. Panto. Ipagi katsa. Ipagi joga sakti na tuong doon nakakudak tamapam masida lao. Gurudev! Laiva Thivana Sadi Gurudev Pimunda Oya Hinkasare Gurudev! Hey, Brahmachari! Matukaram na nang naigipimok nung masida hingalam libano. Gurudev Pimunda Laiva na Gurudev joga sakti na kangmangami. Aso singa ay mo hadok pinaga matuk ka talaga sa 강자마다 옷 파우고 비키 옷아도 아마빠지 가다나 라우라가 수라베 얀센키 아우지네 하기마만다 구루데브는 수라사 부아마 타키 아수싱의 구루데브 아소우난 타가마 떠비 그래 남타 아수싱이 남타 나 거기다 막 딱 나봐 이거 온다 남타 देवता सिंह अत्याचार खाम गम नर्मदे खोंग वशिरे तू खिबने आशुर पुम नमक देवता सिंह नम सिंह थिंगम नर हाल वर्षुर सिंह हिंगर हन खिबने आईगी सीधे आई ना दे आई मंत्र की मते बिल्ले खातार वर्षुर सिंह मुसी बनाई दे बखुनाए मने हाय न मियाम न की नरिवा शक नरिवा कर चाल जाएगी पांडगे न खोई की दमक पुंशी सिक्का ठोक लभा na ko'y hiyay pa na magdamag chumaranti na pangtok lumat tabag kimahira ikog taga sila pungam na papulo mamananan tariba ay punsibo siyang nariba mani he puchen patrabasur senapati nang nani hosik niya kimamangda ingon na namtag daw na surapit आशु सिंह पुरोहित नशाम की पुरोहित ओरे वाइंगो न नम थाक तो ना शराब पिठक पकी माई मशीरी लेम न मांग बयारोय खुरक सिमक चदा अभिशाप पी गने नंग न निंग जरी ब नंग न पांग थोके खन जरी ब थाबक कुदिंग पांग थोक पंगम न ओइरो हे शुरा हे यू नंग सुगा सिरे आइन साप तौरो बने nang buhay tatlo babisak ka daw panagala mo siya no kudak tagala daw mango iro buhay na siya panataw siya no buhay na daw kudak na mango oiro ay na daw siya rabat habak kipo ay ipon siya da singnarak ay ipon siya da singnarak labag ko Pantawa po pa. Ikaw inaudик tawag naman si Bukarino. Pagi mo. Hujik ti lurabat tangkak amadalagli na ipagi mo. Pantawa po. Ipagi pinuk nung dalay ribakat sa bumapantolok na magidabak. Napagi po kasi ako kay na bayaro inay mo. Madutada kat sa mapantolok pangamali. Napagi yay na. Taway maanggali mo. Masinat na bato po pa'y man. Ipagi pibok ng nayawari ba katsa mo. Ay gijogo sakti ki pamay nagkakway dulmangan mo. Madutaw na ka na.
napa ay hingga. Napa ay hingba, katsa siba. Natraga napa ay siba, katsa hingba. Ani sige maragtagi mo na pamjawa makalo na ipagi mo. Pando! Ani sige maragtan na chagi apambabu karamani ay nagkanmangam gadage. Pantulay traba sangsarda namong nakaram na hingdo na laygan. Aduga. Kacalay traba ma sangsarda namong na hingdo na lay masungam noy. Pantawgi sogagi sakti na. Aygi kachabu chakte gandikro. Ipagi mo ese, tubang amdrede, ipagi mo. Upay malere mo. Katsa ni ipagi pibuk nung dagi tolok na bagi damak. Ay na aygi, sidayay nadayay mantra, mangunahan at tambi kibatarin hey mo. Lawit mo, lawit. Ipagi katsa. Gurudev! Nahang na ipagi pibuk nung nagi mapan tolok na bagi damak. Ay na aygi, sidayay nadayay mantra nangun na tambi na gani. Madumakta na siragada pa na pabong ay bo amok hana hinggat hangani ay na wasa o. Gurudev na sakini! Madumang nasakat sa napangtok siya ni Gurudev! Ipapili, ipanungay ni. Nang naigarsam na lato na mahitam magyaro iba pandam madaw. Nung dambama na pangjaro hay na nga siri tambiram. Ipagi katsa. Ipagi mantra su joga sakti su pirak lage. Sem saro katsa. Om Triambakam Jajamahe Sugandhi Pushti Vardhanam Urvarukami Babandana Marito Miksha Ma Mrita. Gurudev! Pantaw! Namumugana na sinabi ng bagay! Pantaw! Namumugana na sinabi ng bagay! Waru Gurudev Zani. Gurudev bo ay sidayay nadayay mating na soy na hingkat lagani. Om Trevakam Jajamahe Sugandhi Pushti Vandana Urvarukamivo Vandana Mritu Mriksha Mamrit. Gurudev, lengkat pisyo Gurudev. Giging musira mo Gurudev. Panglaban na sa ibulog singi mga pinabibagi na mag-Gurudev na ipani. Han na siro man nasabo na hong na Gurudev agi pibuk nung dagi pokpi bagi na mag-Gurudev na amuk kaso imani Gurudev. Tola man na sana laan kiba kuding Gurudev na amuk tading agpiw na Gurudev. Ipagi katsa. Indradeva Aigiyatan Katsanamai Pakna Pangthok Devajani Bushingargi Iraida Tahandana Mapabung Shukrasarstagi Sidayai Nadayai Mantra Lukthok Aduga Hukjikna Katsana Devajani Nungshi Iraida Taudana Sarga Lokta Lakani Haiba Kauthok Zanai Narva Wakalgi Ipak Amadalam Hangnari Achumba Yokat Nabagidamak Tungi mirol kan na bagidamak katsa sarga lokta halalak na badiyati. Hey ima, nungsi bagi lairembi, macetta na kaya ragadaba sabi sanaw anigi tamoy bunang natay sanahan bidang. Aduka, bisya jagat ki aseng ba chumba bunga liba, devata ikoy busuwaro bikan. Katsa, Nathau pangthok paloy rabanina de balok dahalak. Phajal lunangi swantharu raba pukning hakchang pumba hap labani aina nangi thauna. Laklo katcha sarga lok dahalak lo. Thanghanbiriba aigi khongthang
ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯊꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯂꯨꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯅ ꯊꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯖꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯦꯞꯂꯨꯏ ꯈꯣꯡꯐꯝꯁꯤꯅꯗꯤ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯂꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯥꯅ ꯋꯥꯈꯩꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯇꯂꯣꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯁꯩꯅꯥꯠꯇꯅ ꯌꯣꯝꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯂꯇꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯩ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯦ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗꯦꯕ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯒꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯡꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯔꯇꯂꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯁꯔꯒꯂꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯊꯨꯡꯅꯕꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯃꯤꯇꯥꯖꯔꯨꯏ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯕꯨ ꯀꯞꯂꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯂꯇꯥ ꯀꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯎꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯉꯝꯗꯅ ꯀꯆꯥ ꯁꯛꯀ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯧꯔꯨꯅꯤ ꯂꯧꯅꯝꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯤꯌꯦ ꯀꯆꯥ ꯂꯇꯥ ꯀꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯂꯇꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯗꯅ ꯀꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯇꯝꯖꯅꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯥꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯀꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯒꯗꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯗ ꯁꯥꯠꯆꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯇꯥ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯉꯝꯗꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯂꯇꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯅꯣꯡꯖꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯇꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯇꯥ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯇꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯇꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ
ꯂꯇꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯤꯌꯦ ꯀꯆꯥ ꯂꯇꯥ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯗ ꯁꯥꯠꯆꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣꯀꯣ ꯑꯝꯔꯥꯄꯨꯔꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯦ ꯁꯥꯠꯍꯟꯖꯔꯨꯒꯦ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯥꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯀꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯇꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯀꯩꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯀꯆꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯀꯒꯥꯎꯅꯔꯕꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯆꯥ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯗꯒꯤ ꯏꯍꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏꯁꯨ ꯂꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤꯌꯥꯡꯒꯤ ꯔꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯛꯄꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯁꯤꯒꯦ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯎꯛꯆꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯏꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗꯨꯒ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯜ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅꯣ ꯑꯃꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯨꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯁꯃ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯀꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯛ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯅꯤꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤ ꯑꯥꯔꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯗ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯅ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯄꯪꯂꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯔꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯪꯖꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯣꯡ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯤꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯀꯆꯥ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯃꯛꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯖꯔꯨꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯥꯗꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯌꯣ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ
Katja, aishu saumankre. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯤꯌꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯨꯝꯁꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯊꯨꯡꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯁꯅꯨ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯜ ꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ Mikup asidadi, Brazagumna kallaba wahay kayagi tengthako. Lasingumna tholaba wahay kayagi momon mino. Pumna makasigi kenaba se kangaw na rabit tamoy sinadi kanjabang amjadi katsa. Devajani ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯙꯥꯇꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ Aina makong siyongani, lahi irik tatana kikani. Nahagna sinabiramba tawdang asi pangtokchabana. Aigi punsigi sintaibado oizauragi katsa. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯋꯥꯔꯕ ꯁꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯣ ꯗꯦꯕꯖꯥꯅꯤ Aigi sinsina nangbu chatkaro aibagi pangandi laite. Adubu nang napamlabadi inaktagi labna chatkibada atingbadi laite. Atingbadi laite. Atingbadi laite. Hauzik tabikre Radio Lila Sidayai Nadayai Lila Sida Saktam Langkibasing Indradevi Khonjalda Thaunauzam Roben Sukrasarya gi Khonjalda Chabungbam Opendra Senapati gi Saktamda L Ibochovaras Kacha gi Khonjalda Thaunauzam Dhamendra Birban gi Khonjalda Wahengbam Amuba Durban gi Khonjalda Yumlembam Manglemba Devajani gi Saktamda Longjam Monica Chanu Amadi Premlata gi Saktamda Thaunauzam Menika Devi Lila si Wangoi Dramatic Union gi artist sing sanabiba Radio Lila ne Lila iba BK Wahengbam Takpi Tambiriba Chabungbam Opendra Lila si Diamond Radio na puthok sabha Radio Lila ne